Ya Allah. Kemarin kau gantungkan kehidupanmu kepada dunia, sekarang kau gantungkan kehidupanmu kepadaku, bahasa Allah Ta'ala, maka aku akan berikan 10.000 kali lipat, bahkan 100 triliun atau 100.000 kali lipat daripada apa yang kau gantungkan sebelumnya kepada dunia. Jelas niki? Kemudian, saq pertama baru, la yusibahul faqra fid dunya. Dengan-dengan yang melaksanakan sholat secara berjamaah tadi tidak akan mendapatkan saq naran nyakit atau ndeq niaq fakir leq atas dunia. Watsani, yang kedua, yarfa'ullah ta'ala anhu adzabal qabri. Allah angkat azab kubur. Lamun kena angkat azab kubur, berarti ndeq naraq azab kubur niki. Jelas niki? Jari ndeq napaq tepeririq kehidupan niki leq atas dunia doang, tetapi Allah juga perbaiki irup leq dalem akhirat. Salah satu contoh, awal pertama tetama jok alam barzah, teangkat azab kubur side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, ya, ini yang menjadi penekanan tiang pelungguh leq dalam pengajian niki. Watsalitsu, saq ketelu, yu'ta kitabahu biyaminihi, dijamin dia akan menerima kitab amal perbuatan siq ime kanan. Lamun terimaq siq ime kanan, berarti tanda dia tama surga. Lamun terimaq siq ime kiri, Pak Guru, berarti dia berada di neraka. Lamun wah ime kanan siq nerimaq, maka dia berada di dalam surga. Ya. Jelas niki? Kemudian, warrabi'u, yang keempat, yamurru ala sirat kal barqul khatib. Dia akan berjalan di tete siratal mustaqim niki maraq kilat. Perlu tiang pelungguh ketahui, Bapak Ibu, tete siratal mustaqim niki maraq uat bulu tebeliq. Ye kebeliq, laguq merang 7.000 kali lipat merang ladik saq paling merang leq atas dunia niki. Asal tecelet, langsung tutuq dateng otak tebelah. Samurai teparan merang, 7.000 kali lipat samurai niki merang. Kadang-kadang ladik bae ni tebakar, kemudian sakit tutuq wah siq silet, siq ladik niki. Apalagi nanti di siratal mustaqim niki. Laguq dengan yang melaksanakan solat secara berjamaah ini, maka dia akan jalan lari leq siratal mustaqim maraq kilat. Berembe kejelap kilat, coba sila. Begitulah cepatnya orang yang melangkahkan kaki menuju sholat secara berjamaah. Jelas? Wal khamisu, yang kelima, yudkhiluhullahu ta'ala al-jannah bila hisabin wala adzabin. Allah pasti masukkan dia ke dalam surga tanpa hisab dan tanpa azab. Aneh, napi malik? Ya? Napi malik? Kemudian, ya, ruwiya annal jama'ah, ya, tufaddilu min mufradin, ya, wa ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam min Abu Darda radhiyallahu an, dari sahabat Abu Darda radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, bersabda, annahu qal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Idza kana yaumal qiyamati," eraq leq jelo kiamat nu, ya, akan terjadi satu kejadian yang malaikat pun terheran-heran, bengaq. Napi niki, yahsyurullaha qauman. Allah akan bangkitkan sopoq kaum, wujuhum kal kawakib, wajah mereka seperti bintang-bintang. Fanaqulu lahumul malaikata ma a'malakum. Sampai beketuan malaikat. Bengaq, kemangkat maraq ruen bintang, ruen wajah muai umat Muhammad. Napi gaweq, napi karyem? Kemudian fayaquluna, kemudian mereka menjawab, "Kana idza sami'nal adzan." Kana idza sami'nal adzan, ketika kami mendengarkan azan, qumna ila taharati, kami segera bangun untuk mengambil air wudu, wala nasytaghil bi ghairih, kemudian tidak sibuk dengan yang lain. Demen tengah ngebang, serepek bait air wudu, kemudian tidak menyibukkan diri dengan yang lain. Wa qauman wujuhum kal qamar. Niki lebih mantep malik. Wajah mereka seperti bulan. Fayaqulu lahum, berkata mereka, "Ma a'malakum, apa pegawean makat wajahmu ini seperti bulan?" Wa yaquluna, "Kunna natawadda'a qablal adzan." Sesungguhnya kami berwudu sebelum azan. Wa qauman wujuhum kasyams. Kemudian ada satu kaum yang wajahnya seperti matahari. Cahayanya bercahaya seperti cahaya matahari. Fayaquluna, dan mereka berkata, ba'da su'al, setelah ditanya oleh para malaikat saq bengaq-bengaq baruq niki, "Kunna nasma'un nida fil masjid." Kami menunggu waktu azan di masjid. Berat niki. Nindiq nuah maraq jelo silaq, atau maraq bulan, maraq bintang, bewah cukup. Demen ngebang langsung tuduq. Silaq. Lagukan ye berat. Berat siq bai, berat siq anak, berat siq macem. Masya Allah. Ini bulan Rajab, Bapak Ibu rahimakumullah. Bulan diharuskan kita memperbaiki solat tiang pelungguh. Sebab bulan niki adalah bulan terakhir untuk bulan haram dan bulan tempat diterimanya perintah solat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, side-side Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jok sai, jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi teperintah langsung, ya. Sehingga Nabi bahasa di dalam Al-Quran, ya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Ya. Innamal mu'minun, sesungguhnya orang-orang yang beriman. Niki bahasa-bahasa di dalam Al-Quran. Kalimat ya ayyuhalladzina amanu, kemudian innamal mu'minun, wahai orang-orang yang beriman. Ya. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, sesungguhnya solat atas orang-orang yang beriman, di dalam kena Islam tu. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta. Karena yang mampu solat tepat waktu niki hanya orang yang memiliki iman. Ha. Jelas niki? Saq bau solat lima waktu dengan saq bedoe iman. Ndaq oloq dengan solat tepat waktu. Tedoq bewah apa-apa uni. Perkare turun mesigit mun raos batur, urusan nie. Ya? Yang penting tekemos bae pedasang dengan saq lampaq jok masjid, mun nite ndeq lampaq. Ha. Jelas niki? Kemudian, ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, an Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu, "Idza kabbaral abdu," apabila dia takbir hambaku, bahasa Deside Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Lis-sholata," di dalam solat mereka, yaqulullahu ta'ala lil malaikata, berkata Allah kepada para malaikat, "Irfa'u dzunuba abdi," angkat segala macam dosa salaq panjak, "an rukbatihi," sampai dia terbebas, sampai terlepas dari kepala mereka, "hatta ya'buduni tahiran," sampai dia menyembah aku dalam keadaan suci. Bahasa Allah Ta'ala, "Fata'khudul malaikata dzunuba kullaha." Kemudian seketika itu malaikat mengangkat segala macam, apa kan? segala macam dosa salaq saq araq leq manusia niki. فإذا فرغ العبد من الصلاة, dan ketika panjak niki atau tiang pelungguh saq jari panjak Deside Allah Taala niki selesai dari solat, تقول الملائكة, berkata malaikat, "يا ربنا أعدها عليه." Kami telah melaksanakan tugas perintah yang kau katakan tadi. فيقول الله تعالى، يا ملائكة, wahai para malaikatku, لا يليق بكرمي إلا العفو قد غفرت خطاياه. Nindiq toloqang dosa malik. Cabut segala macam dosa salaq sampai datang leq balen saq berjamaah baruq nike. Maka katakan kepada mereka kabar gembira ini, "Aku telah ampunkan dosa dan kesalahannya." Unin Deside Allah Taala. Agak nindiq bengaq. Laguq ni araq jamaah beketuan. Tunas Al Mukarram, araq anu rajin sembahyang laguq ni araq bae run cahaya mua. Araq bae jamaah saq beketuan maq maraq niki kan. Sayan bedeng laguq sayan pacu, sang ye araq penyakit. Nah, menun ta. Nindiq ketuanan saq lain. Ya, sang ye araq penyakit. Ndeq ye lain bedeng, araq bedeng laguq bercahaya, Pak Guru. Laguq niki bedeng artin sayan gelep, araq dengan poteq kan peteng, Cina-Cina niki. Misal contoh, ya, yang tidak kena air wudhu maksud dia. Ya. Nah. Yang kena, ya, jelas kalau yang kena air wudhu ja, lain ruen nama. Nah, niki araq batur tite misal ye bideng laguq tidak bercahaya. Ye retak. Ha, ye letak. Ha, menu. Ye letak. Bagaimana seperti itu? Ya. Nah, itu tanda bahwa wuduknya tidak mampu membersihkan hatinya atau rohnya. Ie ampoq cara perilaku di atas dunia niki, ndeq bau berubah siq solat. Bahkan dia semakin zalim atau semakin lengi. Sayan solat, sayan lengi. Araq memang saq maraq niki. Kebalikan dari ayat Quran yang mengatakan, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Sesungguhnya solat mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Laguq niki, sayan solat, sayan keji, sayan mungkar. Nah, itulah yang membuat hatinya semakin kotor, sehingga pancaran wajah yang berasal dari hati itu tidak mampu membawa cahaya, tetapi yang dibawa adalah kegelapan. Jelas niki? Tidak mampu membawa kebaikan, tetapi yang dibawa adalah, ya, kegelapan. Sayan peteng. Inilah yang diancam oleh Allah di dalam awal-awal surah Al-Baqarah. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Di dalam hati mereka ada penyakit, Allah tambahkan lagi penyakit di dalam dirinya. Na'udzubillahi min dzalik. Kemudian, "Innallaha ta'ala," bahasa Nabi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, "yahsyuru masajidad dunya," yang tebangkitang dengan-dengan saq mbe ton sujud di atas dunia ni. Masjid mbe ton sujud, musala mbe ton sujud, bale saq mbe siq piaq ton sujud. Yaumal qiyamati, di hari kiamat, ka'annaha, seperti tempat-tempat tersebut, bi khattil baydha qawaimiha, seperti cahaya yang putih, lalu di situlah mereka berdiri di atas cahaya-cahaya tersebut. Nabi basen, "Ya min atharis sujud." Wahai mereka-mereka yang memiliki bekas-bekas sujud. Ini dijelaskan di dalam tafsir At-Tabari. Mana tempat-tempat sujud mereka? Ndeq nape leq deriki niki kenen. Ya, tetapi tempat sujud yang dimaksud adalah tempat yang di mana mereka pernah bersujud. Yang pun lueq dengan solat sunat lain tipaq sekediq. Pindah sekediq adin lueq jari saksi eraq leq jelo kiamat. Ya, kenen niki. Laguq lemaq lamun de takdiran haji umroh ni ndeq pindah tu taun telang de laun. Lamun rame, ya, ye lain Masjidil Haram, Masjid Nabawi kate Masjid Dasan Duren. Masjid Sedayu. Jelas niki. Laun ndeq taoq lain toleq. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, ya. Imam Hasan Al-Basri mengatakan, "Rajulun au nisaun alladzina lam yuhsin akhlaqahu bis salatahu fal lam yarfallahu ta'ala darajatahu." Sai-sai ndeqman bau periri, sai-sai ndeqman bau meriri, ndeqman bau teperiri akhlaknya, adabnya dengan sholatnya, berarti tanda derajatnya belum mampu diangkat. Sengaq kembeq, Bapak Ibu, seharusnya sholatnya, napi aran, bukan berbanding kebalik, tetapi sejalan, ya, satu tujuan dengan akhlak dan perbuatannya. Dengan saq teterimaq solat niki, ndeq naraq entan bani jari dengan saq solah. Justru dia merasa jeleq. Laguq lamun araq dengan rukuk sujud merasa pacu, merasa pacu, kemudian melihat orang yang tidak pacu, orang yang tidak soleh, orang yang tidak taat, melihat sepandang, "Ah, ni kamu je neraka paling bawaq, taoq muni." Bani hukum batur misal niki, maka tidak diangkat derajatnya. Bahkan menandakan dia semakin jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Bapak Ibu? Ya. Kemudian, "Man shalla ala ta'ziman." Siapa-siapa yang sholat dengan takziman, dengan kehormatan dan kemuliaan, li, atasku, bahasa Nabi. Ja'alallahu ta'ala min tilkal sholata malakan. Allah jadikan dalam setiap detik sholatnya malaikat. Lahu janahan, memiliki dua sayap. Janahu annahu qal. Kemudian setiap sayap itu mengatakan, "Irfa'u darajatahum, irfa'u darajatahu, irfa'u darajataha." Angkat derajat mereka. Lamun berjamaah, angkat derajat dia laki-laki, angkat derajat dia perempuan. Sehingga Bapak Ibu, dengan saq bale saq biase tekadu solat malem, ie bercahaye. Araq bale beleq solah, terang dile laguq ie peteng. Coba be bedasah ni. Eh? Silaq. Araq laguq niki ndeq putih terang niki, ndeq putih anu menu. Ie biase, 15 engkah, 10, 15 surat amaq. Laguq ie terang nyale. Kemudian nyet, tidak. Laguq araq bale beleq panas idaq. Eh, bencangkitan, cangkitan diriq, wah, ipin bale niki. Ndeq naraq tan kenaq. Naudzubillahi min dzalik. Pasti ada saja masalah. Ya, kembeq. Rumah tangga itu adalah letak kebahagiaan. Nabi mencontoh, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Nenten bale Nabi niki maraq istana. Lemari mewah ye de pete ndeq naraq. Kompor Magicom ndeq naraq. Sengaq ndeq naraq endah jaman nike. Hok apah laran anu misal. Rinnai ape aran merek ndeq naraq. Ya. Tidurnya saja hanya belalaskan pelepah daun kurma, tidur di atas doang. Laguq baiti jannati. Keluarganya, rumahku adalah surgaku. Lueq dengan tinggal di atas rumah yang mewah, kasur permadani, ya, dilapisi dengan macam-macam, wah, pendaq kadu kayu, emas, dilapisi kasur misal, tetapi tidak ada kebahagiaan di dalamnya. Karena apa? Allah dan malaikat serta arwah para nabi dan rasul tidak hadir di dalam rumah itu. Tebing, nape-ape milik tebing, Bapak Ibu. Laguq ie tepelewas entan, tesolaq olaq. Lain dengan pelinggih saq tebing ade-ade. Ni 1.000 bain, ni 2.000, ni 3.000, ni 10.000. Bagus-bagus entan tebing. Itulah yang disebut dengan keberkahan harta. Jelas niki? Nah. Sehingga apa yang terjadi di dalam kehidupan tiang pelungguh ini tidak menjamin tiang pelungguh ini bahagia. Karena adalah barang titipan. Kehidupan niki hanya tinggal menunggu kapan kita akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq isiq tetehibur niki, tebeng te permainan, tebeng te anak, saq mame tebeng senine, saq nine tebeng semame, araq yang kedeq-kedeq. Laguq araq dengan saq terlena siq kekedekang. Ya, kekedekang dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ampun. Tedo, aneh kene, nah, bareh julu, masih belo. Terlena dengan permainan. Sehingga itulah yang dikatakan, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun. Walad darul akhiratu khairun lima," ha? Ya, dan kehidupan akhirat itulah, ya, liman yattaqun, lebih utama kepada orang-orang yang bertakwa. Afala ta'qilun. Nunin terus. Apakah tiang pelungguh tidak berpikir? Ha, ni. Ya Allah. Araq dengan saq pete rezeki leq kelemaq, jage kelemaq malik. Coba silaq. Dari pagi sampai pagi lagi. Dia cari rezeki itu, Bapak Ibu. Tetapi orang yang cari rezeki dari pagi sampai pagi lagi, ketika azan berkumandang, lalu dia ingat untuk bersujud di hadapan Allah, tetuluan rasa nyaman dalam diri. Aman. Mauq satak, alhamdulillah. Mauq 500, alhamdulillah. Mauq sejute, alhamdulillah. Ndeq mungkin ndeq naraq dengan belanje. Bapak Ibu, tiang pernah mendengar karomah, salah satu karomah dari Guru Sekumpul. Lamun naraq dedagangan sepi, lalo belanje beliau niki. Kemudian lamun wah belanje nie, bis nuah dedagangan dengan niki. Ya, Kiai Zaini. Ya. Saq araq leq, napi aran to, Kalimantan. Guru Sekumpul. Ya. Bis dedagangan niki dateng, bija golin dateng dengan belanje terus. Entah itu manusia, entah itu malaikat. Saq penting bebayah kadu rupiah. Nindin saq bebayah kadu dolar, bingung tu. Bilangan tiap tukah, kan mana nike? Subhanallah. Sehingga Bapak Ibu, dengan saq mauq karomah kelebihan dari Allah adalah orang-orang yang bersih hatinya. Sai saq bersih hati dengan saq terima solatnya. Siapa yang diterima solatnya? Orang yang sudah tidak ada rasa iri dengki dalam dirinya. Lalu, mohon maaf. Ya, mohon maaf, beleq-beleq. Isin masjid niki jadi masalah. Hah? Saq tetep taek jok masjid ni, ye jadi masalah, sumber masalah. Araq bae. Kan maraq nike kenen tiang, arti saq bilang jelo taek. Karena napi tadi merasa benar, merasa baik. Paling soleh. Paling soleh simparan diri, padahal paling salah. Jelas niki? Harus teperiri, sendeqman tetaek. Lampaq jok masjid niki, napi yang harus kita perbaiki? Perbaiki hati kita. Iktikad, niat tiang pelungguh. Sehingga setelah kita mampu memperbaiki hati, di situlah Allah akan memberikan jalan keluar. Ya, yang disebut dengan, ya, qalbun salim, hati yang selamat. Yang disebut dengan ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang Engkau beri nikmat, ya Allah. Dijelaskan di dalam ayat yang lain, napi orang yang diberi nikmat nike, an'amta alaihim minan nabiyyin. Saq pertame golongan para nabi. Wasiddiqin, dengan-dengan saq tebeng kejujuran, ketulusan dalam diri. Ya, wasiddiqin, Wasyuhada, orang-orang yang mati dalam syahid. Wassolihin, dan orang-orang yang meninggal atau hidup dalam keadaan soleh. Wa hasuna ulaika rafiqa, mereka yang diangkat-angkat oleh Allah derajatnya. Tidak lagi dia pandang setiap dengan niki dari kesalahannya, tetapi dia memandang setiap orang itu dari kebaikannya. Lamun tiaq pandang dengan lengan solah, Bapak, lengin, Bapak Ibu, ndeq niniq tutuq. Sehingga seburuk-buruk manusia, kata Nabi, seluruh kebaikan yang telah kau lakukan rusak dengan kejahatan yang sedikit yang kamu kerjakan. Sede. Muq meraos toto taoq gara-gara kesalahan saq sekediq niki. Padahal ite wah solah 20 taun, 25 taun teirup kance nie, sede nisiq araq kesalahan, araq secolet. Inilah manusia yang paling zalim. Dia tekanggo melihat seorang dari kejelekannya. Tetapi yang kita pandang adalah, lihatlah seorang itu dengan kebaikan yang dia lakukan. Kalau dia sudah menjadi makhluk Allah, diberikan Allah apa, tebeng kesempatan irup, berarti dia memiliki manfaat leq dalem irup niki. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar. Ndak mungkin dia tidak memiliki manfaat sama sekali dalam irup. Piran jage, wallahu a'lam. Karena yang mampu memberikan hidayah, Nabi ditegur, siq nangis-nangis diriq Rasulullah, nginding adeq saq amaq sai, saq aran sai. Ya, Abu Lahab. Abu Lahab kance sai endah? Ya, Ali bin Abi Thalib. Abu Thalib, bapaknya Ali, paman beliau yang merawat beliau dari kecil. Berikan hidayah, ya Allah. Napi base Deside Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Wahai Muhammad, engkau tidak mampu memberikan hidayah siapa yang engkau cintai. Karena yang mampu memberi hidayah itu hanyalah diriku, base Deside Allah Ta'ala. Tidak ada yang bisa mampu memberikan hidayah. Sehingga para wali-wali kita, ulama-ulama kita saq laeq kemos. Tiang geleliq dengah kaur laeq tesiliq kurung manuk siq batur semondo. Sementare babah mesaq Tuan Al-Maghfurlah, Tuan Guru Ridwanullah Tauhidi, kemos. Ya, ndeq naraq tesiliq. Nah, inilah guru yang luar biasa. Ya, beda. Karena mereka mengambil langsung dari bisikan langit, yaitu Allah dan para malaikatnya. Lamun mangkin napi? Bisikan setan. Ane berembe entah besiaq tie dit semeton, gaweq bae. Bila perlu, empuk gitu ya, dit. Nah, bisikan setan. Itu bedanya orang dulu dengan orang sekarang. Dengan laeq kadang-kadang ndeq paseh bace Quran, ndeq paseh petihen, laguq taun nyor siq alim. Lamun mangkin paseh doang, atin laguq ndeq paseh. Jelas niki? Keyakinannya tidak mampu menembus, ya, napi? Hijab-hijab Allah. Karena tidak mampu berzikir dengan mengingat Allah. Jelas niki, Bapak Ibu? Jelas? Wallahu a'lam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين، وطهر أعمالنا بنورك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم اجعل قلوبنا قلوب العارفين، واشرح لنا صدورنا، وجملنا بالعافية يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا يا الله، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لنا ولهم الفاتحة. Insyaallah, pertemuan berikut minggu mudi tebahas tentang kaifiat puasa. Apa yang perlu disiapang untuk menyambut bulan puasa. Bismillah, la haula wala quwata illa billah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.